Ciao a tutti, benvenuti sul canale dei Demi il Cazzo Siamo Dan, Matteo e Giorgio E Giorgio Oh è subito la spada Eccoci qua, su Broala E niente, che palla? Io ho subito le pistolette Vai Matteo, facciamo i Cowboys Yeah Ma l'ho numerato io tutto il tempo Poi te mi rubi la kill, ma sei un bastardo Ti ruba kill? Ti schia E vai No No Si Mamma mia Che salvataggio Welcome to Broala Il tuo cazzo di camperone, che palle Mi fai rosicare Oh No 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 Vaffanculo La scopa della Befana Cazzo, ho perso la spada, porca No, ma dai C'è un po' di pende con Giorgio C'è un po' di pende con Giorgio Mi lanciano Scusami Dan Ma scusami di che stiamo combattendo Che vincante giure Sì, pezzo di merda No Ah sì, hai provocato il ninja Sì, vai, ciao ninja No, martogno No Ma Matteo Non so pure disarmare Ma Matteo Guarda quanto rompe Che cazzo E vai No Devi scendere a prendere l'arma Vieni qua Sì Sono sceso ma tu non c'è No, oddio E vai E vai Vabbè, ma come si fa a fare le mozze, regà? Non lo so, io schiaccio tasti a caso Come i tempi di Tekken sulla PSP Oh, sono tornato Oh, ma se... Oddio, lo supera! No, siamo pari Che palle A cinque secondi Ah, siamo io contro Matteo No, vabbè, perché la spada è là, portacci tua E vai Sì, sì No, l'acco di merda, no Sì, sì E campela E vai, e vince Sono fortissimo Devo votare M'ho già votato ieri Se ti metti sta stronzata in video Non è te sei un coglione Che bella Che bella cosa ha fatto Sto, è proprio così È proprio così E poi non vai Non è vero perché la mia tiglia era pazzo Bastardo Regà, è agilissima E ora è morta, però No, ma la... Dai, ma mi hai fregato la kill Regà, ma che sta succedendo? Oh, bravissimo Ah, non l'ho sbagliato con i salti Sì Non ti ha ucciso già Ma perché si muove colto, regà? No Dai, cane Martogno Olè No Olè E ritorna Figa la lancia questa cosa Figa la lancia Che metto una nera Tutte salva il culo No Eh, vabbè Regà, io so che sto perdendo malissimo Ma tu vai Sì Sì, sui sali Ma regà, regà gli punti a den così Non... No Vaffanculo già No, dai Vaffanculo Oh, sì Oh, sì No, dai Che palle Non riesco a giocare Ok, lì, guarda Oh L'ha toccato E quindi Giorgio ora cambia il personaggio Guarda prima di pizza Scusing Abbiamo morte differenti E' un po' di tigre Ragazzi Vai tigre della speranza morta Sì Forse blood Oh Blood È vero Sì, sì Pitch Aspetta, prende Ma consiglio Vodafurco Poi Levi Penso Non capisco se qualcuno Magari sta respirando Ma che c***o Ma non so stato io È Giorgio Quanto uno spigolo Dell'angolo del culo No Non è giù No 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 Il vicino Mi aveva usato Mezzo di merda Mezzo di merda E vai E vai Ma perché mi sa che Chi può farla Martogno Quel gioco è affittato Double kill E dai Che palle E vai Ciao Giorgio Vedi Giorgio Anche se cambi personaggio Ovviamente Ci stanno altri forti E dai Non è possibile Io non capisco come fa a farmi rimbalzare Santelli Sono morto così otto volte Siamo tutti i secondi Sarebbe divertente Sarebbe divertente Sarebbe divertente Sarebbe divertente Sarebbe divertente No Quali piccolissimi Qui ci si picchia Ma tu sei l'aliena La prima arma No io non so usarla Starman Ma che ho fatto No Ho fatto pure Ma che pensi No Ma io ormai Oh Oddio Ma che piacete Allearvi dentro di me Bastardo No Sì Sì Sparo Whip Whip Fusion Oh mio dio Perché ci ho rimesso io Non vale Torno Oh mio dio Che cazzo Mi sono suicidato No Dai No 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 Porco Le martogna No Do Che cazzo Le fai No Do Che cazzo Aia Ma te hai fatto 4 punti Perché mi sono suicidato Due punti C'è ma te va solo da una direzione Eccunque la spada No ma hai tolto la spada No portaccio No No Dai Torna Oddio No Dai Questo Un po' Fanculo Me li devi un po' Di punti te No No Orrognoso Scherroso Oh No Sta troppo lontano Astrazione Centburner Domination Ma che cazzo No Mi sono suicidato Ma io No Non è possibile Fammi vincere No Come fai a vincere te Ma ho fatto un sacco di punti Ti ho legato un 3 kill Ti ho regalato No No Dai Non è possibile Di tutto random again No Anzi Di caso No C'è il mio champ Bastardo Ma rega ma sciottato tutti i colori simili E mi preso un cicogliare In questo gioco Che cazzo Sei E' stata qui Troppo da lontano Eh No Bastardo Oddio Che zlombo Oh Hai capito Oh Mi ero salvato Di me l'ho lasciato da stasera Mi sono Matteo Mi prendevo la coscia Ma io mi levo le pistole Per avere le poco le E mi ritornano le pistole Ma che stavo No Che culo Ma l'arco è spettacolare Giù Ma fa che cari L'arco no No Martogno Martogno No Stavo facendo i cazzi miei Sera Aia No dai bastardi Perché con me Le due E' la roba giorgio E' la roba giorgio via la spada poi vedi no in realtà con la spada mi ci devo troppo male oddio che palle attenzione Giorgio cosa si Giorgio Matteo che chiede grande recupero non rompermi il cane no ti prego non morire oddio no che culo che salvataggio che mi so salvi quattro due due no basta cazzo che cazzo ma cazzo da siciliano boh doggio aia aia ha perso ha perso la fregna no e mi intanto mi pio qualcosa no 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 che cazzo che cazzo questo coglione no aiuto aiuto volano volano armi no mi prendo la bomba no che culo che cazzo ma te che culo che cazzo che cazzo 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 che culo cazzo vero tipo l'ultima dei corsi o il suo male per la buona dammi qualcosa poco no vota schifo o o e martin g rimette tutto in ordine obiettivo questo si trova basta la seconda volta cazzo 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 muori schifoso e ritorna dal regno dei morti ok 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 dammi qualcosa di buono che schifo vince vince che schifo che schifo sovricolpire e vai che schifo cioè guarda ho fatto più kill di giorgio sono ultimo ah io ho fatto più danno per questo video è tutto bella e niente se il video vi è piaciuto lasciate un like iscrivetevi al canale e seguiti sulla pagina facebook sempre dammi cazzo e leccate den ciao ciao ciao